Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Октябриин 31, һарын литэ 10, баасан, харагшан тахяа үдэр долоо улаан мэнгэтэй уулада һуудалтай. Энэ үдэр ямар нэгэ үйлэ хэрэг эхилхэдэ, хурим найр хэхэдэ, гэр бүлэ болоходо, гоёолто зүүхэдэ, һургаал дамжуулхада, гэрнүүдэй хоорондо хэлсээ баталхада, наймаада, таряан ажалда, эм хэхэдэ, операцида, нэрэ тушаал үгэхэдэ, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, гэрэй барилгада, шэнэ гэртэ ороходо, алтан, мүнгэн, түмэртэй ажалда, үшэнтэниие, илангаяа жаахан үхибүүдые аргалхада, эмүүдые бэлдэхэдэ, маани мэгзэмээр бүтээгдэһэн ууртай үйлэнүүдтэ, гал ёһололнуудта һайн. Хэрүүл хэхэдэ, дээрэмдэ, нюуса суглаа хэхэдэ, шухала баяр ёһололнуудта, буу зэбсэг бүтээхэдэ, муу һанаае усадха ёһололнуудта, буянтай үйлэ хэрэгүүдтэ, ехэ хандиб оруулхада, тогтолтонуудые табихада муу. Могой, морин, мяхан, тахяа, хонин жэлтэй зондо һайн. Бар, туулай жэлтэй зондо жасаа гараг. Харгы замда гарахада муу, үһэ абахада һайн. Орон дэлхэй дээрэ бэеын энхэ элүүр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.